Бүгүн прокуратура үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктара. Бу күн 1996 сыллаахха дойду президенин ыйааҕынан олохтоммута. Бүгүн республика прокуратуратыгар ааспыт сыл түмүгүнэн ситиһиилээх үлэһиттэргэ уонна бэтэрээннэргэ наҕараада туттардылар. Республика прокурорун бастакы солбуйааччы Айдар Иванов иһитиннэрбитинэн ааспыт сыл түбүктээх, ол эрэн үлэ үтүө түмүктээх буолла. Урут даҕаны, билигин даҕаны киһи быраабын уонна көҥүлүн тутуһууну кэтээн көрүү итиэннэ Судаарыстыба сокуонунан интэриэһин көмүскээһин тутаах үлэбит диэн киниттэ. Ааспыт сылга дьон-сэргэ сүрүннээн хамнас төлөбүрүгэр тахсар кэһиллиигэ сыһыаннаах боппуруостарынан прокуратураҕа тиийэ сылдьыбыт. Биһиэхэ ааспыт сылга статистика диэн үлэни биэрбиттэрэ саҥа. Ону биһиги үөрэттибит, киллэрдибит, вроде бы билигин үлэлээн бардыбыт итиннэн. Статистика диэн ити биһиги туох баар буолбутун түмүктүүбүт уонна бэйэбит итинтэн көрөн ол туох буолбутун анализтаан атын бу ис дела да органнары ориентируйдуубут, следствие да органнары. Те опсынан ити үлэ опсынан специфическая ба үлэ. Ол үлэҕэ те основной упор оҥордубут. Ол да буолан биһиги бу республика проблемалары хаалларбатыбыт.